Johnny Tahu Cooper. Ko Johnny Cooper te tuatahi i Aotearoa ki te rikoata i te puoro rock and roll. I tipu ake a Johnny ki Te Rēinga, ā, i tapaia ko te kaupoi Māori. Ki a Midge Marsden, ki te tirohia ngā mahi a Johnny Cooper, he mārama nāna i para te huarahi, ā, i rongonuitia a ia i tōna wā. Ko ngā mea kē i taea e ia, i ētahi wā, nui atu āna rekoata i hokona ki ērā o ngā Beatles. He mea whakamīharo tērā, pērā anō te whātoro o āna waiata. I te tau 1955, nāna i rikoata a Rock Around the Clock, he whāinga tuatahi ki Aotearoa o te waiata rongonui a Bill Haley. Ko tā Johnny he tino rerekē i taua wā. Ngā waiata he rerekē, te patupatu me ngā kupu. Kia mōhio mai koe, kāre ā mātou waiata pērā, tā mātou kē ko ngā waiata mō te whenua, waiata aroha me ērā momo mea. I taua tau, i tuhia, i rikoatatia e Johnny te waiata tuatahi o te momo rock and roll ki Aotearoa. Ko ia ko Pie Cart Rock and Roll. He māharatanga nōna mō te pae kāta i toro ai rātou ko tana pēne i ngā pō konohete o te Rātapu ki Whanganui. I kī mai a Johnny nāku ia i patipati, i mea atu au ki te tuhia he waiata mō te pae kāta. Ka kai au ki reira mō te kore utu. Whakaae mai a ia, ka hoki mai au ki Pōneke, ka tuhia a Pie Cart Rock and Roll. Nāna anō i tito a Lonely Blues, te waiata i roto i te pikitia Once Were Warriors. Ko tā Midge, i muri i ōna mahi puoro, i tīmata ia i tōna Talent Quest. ā, he maha ngā tau ki tēnā rohe, ki tēnā rohe. Nāna anō i tiaki te tokomaha kia uru ki te mahi waiata. Tū ake ai ia hei tohu o te āhua o Aotearoa me te hunga whakatangitangi. Johnny Cooper, Tū Māori ki te ao.